यहाँ पे ये साहब थे, इनके साथ मेरी लास्ट टाइम कन्वर्सेशन हुई थी. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Nasılsınız? Sağ olun, sağ ol, sağ ol. Seni gördük daha iyi olduk. İyisin inşallah. Elhamdülillah. Çok güzel. O gün geldim eşimle beraber. Hatırlıyorum ben seni, Evet. Pakistan, evet, evet. Evet. Buyur. Ses kaydı almadım. Ha, Pakistan'dakiler Türkçe öğreniyorlar benden. öyle mi? Evet. Çok güzel. O yüzden bazen böyle pratik yaparak onlara da Konuşabiliriz yani, evet. sorun yok. Buyurun. Evet. O gün çok şeyler hakkında bahsettik. Evet. Tekrar da bazı konular hakkında bahsedebilirsek çok iyi olur. Tamam, buyur. Mesela siz Pakistan hakkında ne biliyorsunuz ya da Pakistan hakkında sizin düşünceleriniz nasıl? Ya şimdi biz Pakistan hakkında ne düşünüyoruz? Şimdi Pakistan dışarıdan yönetim olaraktan, işte iktidardaki siyasi partisi olaraktan eskiden beri Türkiye ile iyi geçiniyor, iyi biliniyor. Mesela dost ve kardeş ülke olarak burada halk inanmış, oradaki halk da inanmış. Ama Pakistan'ın genel olarak içindeki işte halkın fikir durumunu çok iyi tanımıyoruz yani. Mesela işte inanç durumunu, mezhep durumunu çok iyi bilmiyoruz. Biz de Ama Müslümanız. %99 Müslümanız. ha, Müslüman. Ama işte bunu içten halkı tanımıyoruz. Biz mesela dışarıdan iyi tanıdığımız ve kendi yanımızda gördüğümüz her zaman, her fırsatta bir dost ve kardeş ülke olarak biliyor Türk halkı. Ama işte burada da mesela dışarıdan öyle bakılıyor ama Türkiye'nin kendi içinde de halkın farklı farklı genetik yapısı vardır, fikir düzeni vardır. Yani siyasi bir fikri vardır. Yani değişiyor tabii. Ama genelde yani biz Pakistan'ı tarihsel olaraktan da iyi tanıyoruz ve her zaman da yanımızda gördük, bulduk yani. Seviyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz. Sağ olun. O gün keşke o gün ses kaydı alsaydım. Çok fazla şeyler hakkında bahsettik ama Evet. şimdi vaktim az olduğu için Olsun. ne kadar söylediniz o benim için çok değerli. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İnşallah tekrardan Görüşürüz. İnşallah.